أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Serta salat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kabar junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dapat berkumpul di tempat ini pada malam hari ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini kita semua senantiasa mendapat curahan rahmatnya yang banyak dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua, keluarga kita, kampung kita senantiasa Allah Subhanahu wa taala beri keamanan, keselamatan, kesehatan, dan mudah-mudahan kita semua dihindarkan dari segala bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Summa qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Kedua perkara yang di dalam Mi'raj itu yaitu karena menyatakan oleh Tuhan Azza wa Jalla akan segala ajaib bumi dan segala ajaib langit pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Demikian diberi lihat padanya akan segala isi surga dan segala isi neraka. Pada sekali yang demikian itu menjadi tanda kebesaran kudrat Tuhan Azza wa Jalla. Kembali kita ulang sedikit di antara perihal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mendapat peristiwa yang mulia Isra Mi'raj, itu ada 5 hal berkaitan tentang peristiwa tersebut. Yang mana yang kedua dalam kitab ini bahwasanya perkara di dalam Mi'raj itu yaitu karena menyatakan oleh Tuhan Azza wa Jalla akan segala ajaib bumi dan segala ajaib langit pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan pula diberikan lihat padanya Nabi kita akan segala isi surga dan segala isi neraka. Nah, di sini tambahan yang mana di dalam risalah Isra Mi'raj karangan daripada Imam Sayuti, kita baca sedikit. Yang mana di sini bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadisin 'inda Tabrani wal Bazzar annahu alaihi salatu wassalam marra 'ala qaumin yazra'una wa yahsuduna fi yawmin kullama hasadu 'ada kama kana. Di antara yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, diriwayatkan daripada Tabrani dan Bazzar bahwa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di ketika melalui pernah dilalukan atas satu kaum yang mana kaum tersebut yazra'una bertanam wa yasuduna fi yaumin dan memanen pada satu hari. Kullama hasadu ada kama kana, dan manakala mereka panen maka kembali seperti asalnya. Nah, ini jadi ada ujar Nabi diperlihatkan. Nah, dalam peristiwa tersebut Nabi kita Muhammad SAW diperlihatkan satu kaum yang mana kaum tersebut pagi harinya bertanam, sore harinya mengatap. Pagi harinya bertanam, sore harinya berbuah.
dan tiap-tiap dipanen, tiap-tiap diambil buahnya, maka kembali seperti semula berbuah kembali. Nah ini salah satu yang diperlihatkan Allah Ta'ala dalam peristiwa Isra Mi'raj kepada Nabi kita Muhammad SAW. Faqala, maka berkata Nabi kita di Jibril alaihissalam, mahada, ujar Nabi kita, mahada, apa ini kaum? Qala haula'il mujahiduna fi sabilillah. Ujar Jibril, mereka adalah orang-orang yang berjihad di jalannya Allah. Baik berjihad dengan harta, baik berjihad dengan tenaga dan pikiran, yang penting ada pengorbanan di jalannya Allah. Tudha'aful hasanatu ila 700 dha'fin, yang mana Allah Ta'ala gandakan akan kebaikannya sampai 700 gandaan. Jadi apa yang mereka jihadakan, apa yang mereka korbankan, itu sampai Allah Ta'ala akan gandakan. Allah Ta'ala akan balas dengan gandaan sampai 700 gandaan. Nah ini. Wa ma anfaqu min syai'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Dan tiada yang mereka nafkahkan daripada sesuatu, fahuwa yukhlifuhu, maka Allah Ta'ala akan menggantikannya. Nah ini kita yakin. Nah ini. Jadi tiap-tiap apa yang kita korbankan, baik tenaga kita ataupun harta kita khususnya, itu kita yakin bahwasanya Allah Ta'ala akan menggantikan. Itu adalah. Bahkan dan kita yakini sampai karena gantian Allah itu bukan hanya sama lawan yang kita beri. Tuhan kada macam itu. Tuhan itu memberi apa kebaikan itu pasti balabih. Tuhan sugih, Bang. Ya leh. Tuhan sugih. Amun kita memberi satu, memberikannya satu, itu manusia. Kalau Tuhan lebih daripada yang kita beri. Kita bersalawat kepada Rasulullah, balasannya 10. Kan? Inggih banyak ada. Banyak. Tuhan itu pemurah luar biasa. Jadi ketika kita mengorbankan harta kita, balasannya Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti akan lebih daripada itu. Cuma pertanyaannya, bisa di dunia Allah Ta'ala balas, dan bisa Allah Ta'ala simpankan untuk di akhirat, itu aja. Jadi kita ini jangan sampai kita ini berangan-angan harus di dunia, jangan. Balasan Allah Ta'ala itu harus kita terima di dunia. Bahkan kalau kita pikir halus-halus, bagusnya di akhirat. Kenapa garang? Karena kalau di akhirat aman. Inggi aman apa? Aman insya Allah kita akan mendapatkannya. Kalau di dunia Bang, kada tentu. Inggi misalnya Allah Ta'ala balas kebaikan kita, misalnya apa, perjuangan kita dengan harta dibalas Tuhan, amun kita mati siapa menikmatinya? Kada tentu kita. Ya kada. Kenapa garang? Karena harta yang di dunia itu bisa habis dan bisa hilang dan bisa meninggalkan kita. Cuma kalaunya balasannya Allah yang di akhirat pasti tertentu untuk kita. Jadi kadang-kadang kita sama aja lah. Allah Ta'ala balas di dunia, alhamdulillah. Cuma ketika kada Allah balas di dunia, di akhirat misalnya disimpan Allah pun alhamdulillah, sama aja. Yang penting kita yakin ketika kita mujahadah, ketika kita mengorbankan harta kita khususnya, pasti dibalas Allah. Itu aja yang penting. Jadi karena balasan Allah itu kita jangan terlalu mengharap di dunia, bahkan kadang-kadang bisa bagus di akhirat. Nah itu. Tinggi. Cuma seandainya tadi di dunia dibalas Tuhan banyak orang nang pemurah, inggih Allah Ta'ala beri hartanya nang banyak lah, inggih itu biasa. Memang macam itulah sudah. Ya lah, inggih bahkan bukan hanya satu balas satu, bahkan sampai 700 gandaan. 1000 agan kebaikan datangnya 700.000 macam apa? Ya lah, inggih jadi kita jangan sampai beranggapan di hati ketika kita gunakan harta kita sebagai ibadah itu mengurangi lawan duit kita. Jangan.
Itu kadada sedikit pun kita yakini bahwa tiap-tiap harta kita yang kita gunakan sagan ibadah itu kada akan pernah berkurang. Itu janji Allah, janji Rasulullah sudah. Kenapa kada akan pernah berkurang? Imma tadi digandakan Allah balasannya di dunia selagi akan datang, wa imma kaina selagi akan datang balasannya digandakan Allah di akhir. Berarti kada akan pernah hilang dan kada akan pernah berkurang. Nah, jadi syukur hati kita nih. Amun kawa kita mendermaakan, kawa kita sedikit mengorbankan daripada harta kita, untung benar tuh. Kenapa? Karena berapa banyak yang orang akan cinta kepada dunia, cinta kepada hartanya, itu banyak kita. Nah lah, yang mana ujar Rasulullah, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Bermula cinta dengan dunia itu adalah pokok akar daripada tiap-tiap kesalahan. Hati-hati ya kada. Menggih ketika cinta lawan dunia bisa cinta lawan harta lain. Timbul pamalar bisa. Inggih khususnya dalam ibadah. Nah itu kembali. Jadi ini balasannya orang inggih mengorbankan hartanya tadi sampai ke akhirat, karena balasannya luar biasa. Inggih baisukan inya batanam, kamarian inya memaninnya, mengatamnya, mengambil buahnya, bahkan kada akan pernah habis. Tiap-tiap diambil buahnya kembali seperti semula. Masya Allah, mudahan kita masuk demikian lah. Nah inggih, jangan pamalar lawan harta, mudah-mudahan lah. Nah kemudian lagi apa yang diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi, summa utiya ala qaumin turaddihu ru'usahum bis-sakhri. Nah ini kita kisah semalam. Kullama radakhat 'adat kama kanat wa la yabturu 'anhum min dzalika syai'. Kemudian didatangkan oleh Nabi kita Muhammad SAW lagi atas satu kaum yang memecah akan kepala mereka dengan batu. Nah, yang minggu tadi kita kisahkan. Kullama radakhat 'adat kama kan, tiap-tiap pecah kepalanya maka kembali seperti semula. Wala yabturu anhum, dan tiada ada menghentikan atas mereka itu min dzalika syai', daripada yang demikian tadi. Nah terus menerus faqala, maka berkata Nabi, mahaja ya Jibril, apa siksaan bagi mereka ini Jibril? Qala haula'il ladzina tatasaqalu ru'usuhum 'anis salatil maktubah, ialah mereka yang berat kepala mereka atas mengerjakan sembahyang yang diwajibkan tadi. Nah jelas sudah. Nah yalah ini hadisnya. Nah kemudian lagi summa uti ala qaumin, kemudian lagi didatangkan diperlihatkan lagi jar Nabi aku atas satu kaum, ala aqbalihim riqa'un wa ala adbarihim riqa'un, atas muka mereka itu gembala dan atas belakang mereka pun gembala. Yasrahuna kama tasrahul an'am, ya'kuluna ad-dari'a waz-zaquma wa radafa jahannam, yang mana mereka tadi mencari makan seperti mencari makannya binatang ternak. Jadi ada jar Nabi di akhir itu dilihat seperti manusia, kumpulan manusia seperti binatang ternak yang ada yang menggembalanya, di muka ada yang mengembala, di belakang ada yang mengembala, kan macam itu. Ya leh. Nah, inggih, bahkan mereka itu mencari makan seperti mencari makannya orang binatang ternak. Ya'kuluna ad-dari'a, memakan mereka itu akan tanaman yang berduri, waz-zaqum wa radafa jahannam, dan bara api neraka jahannam. Nah ini ada satu kaum jar Nabi macam kayak binatang nang mana digembala. Qala, maka berkata Jibril, haula'il ladzina la ya'utuna zakata amwalihim, mereka siapa? Mereka adalah orang-orang yang tiada menunaikan zakat harta tadi. Nah ya lah inggih, orang nang kada menunaikan zakat, nang kada mau bazakat. Nah inggih, baik zakat diri fitrah ataupun zakat harta, tanaman dan sebagainya. Ada orang hampai nisabnya, hampai haulnya,
cuma sayang mengeluarkannya. Nah hati-hati karena di akhirat karena inya macam kayak binatang mangga digembala, bahkan nang dimakan bukan nang nyaman, nang dimakannya sampai-sampai apa tanaman yang berduri dan bara api neraka jahannam. Wa ma zalamahumullah wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Nah itu. Nah jadi kita ini berdoa aja Bang, mudahan sugih barataan dan mudahan kawa bezakat. Nah itu jangan mengharap dapat zakatnya aja, jangan. Ini kada tiap tahun berdoa mudahan dapat zakat pulang. Nah itu jar abah guru sakumpul napa itu berdoa supaya miskin. Nah jangan lagi lah, jangan. Ini berdoa itu nang bagus nyakawa napa mudahan aku kau berzakat juga, mudahan aku kau memberi juga, mudahan aku kau baaruhan juga. Jangan aku nak saruan aja jar. Bulan Maulid ini aku punya kada bawa masakan dong. Itu ngarannya dua anak saruan aja ternyata kada kau mengerjakan. Amun baru itu mudahan kau mengerjakan juga, mudahan kau memberi juga, mudahan kau baaruhan juga, mudahan kau berzakat juga. Macam itu bagus. Itu bagus. Walaupun bah kada ada peparakan, coba doa. Lah inggi ada orang berzakat itu kayaknya amun babagi dapat haji akan sana berdoa aja ya dapat haji ya inggi misalnya sarwan ya, sarwan itu niatnya apa garang sarwan itu nang bagus niatnya apa menunaikan hajat kurang itu nang paling bagus sudah inggi kenapa garang amun niat sarwan hendak makan tapi kada niat ya dapat makan juga ya akunya sarwannya supaya makan tapi kada niat ya dapat makan. Berarti itu kada usah tamu buang niat ngarannya. Bapak nang bagus apa niatnya menunaikan hajat kurang biar sudah makan insyaallah tatulak aja. Kenapa garang kada niat hendak makan Bang. Amun niat hendak makan aku udah makan jar bisa kada sarwan. Apalagi menit iwaknya aku tuh menit iwaknya jar. Napa iwak karing jar. Nah makinnya makin taluara aja misalnya makinnya itu ngarannya hendak makan. Amun niat kita saruan hendak misalnya menunaikan hajat kurang yang mana mudahan hajat seorang tunai juga kan macam itu kan yang mana kita nih nang hal jazaul ihsan ilal ihsan, ketika kita berbuat baik mudahan balasannya bagus juga kan kayak itu. Nah, ringkas saja tuh gawian kita nih kan bagus, menolongi orang gawian kita nih, menunaikan hajat orang gawian mudahan balasan Tuhan demikian juga. Nah kita paham tuh dah balasan Tuhan pastilah lebih tadi. Kada mau nang pas-pasan apalagi kurang kada mau. Nah inggih. Nah jadi kembali jangan berdoa atau mudah dapat zakat terus jangan. Kenapa itu doa miskin ya? Karena orang nang dapat zakat itu siapa garang? Orang fakir miskin. Wah kada nyaman fakir miskin pian. Inggih mun kita nih miskin ngarannya haji. Kalau miskin di kitab tuh pian sadih benar. Sadih benar pian. Kalau kita nada nih aku aja miskin baik itu kada miskin kayak nang bujuran itu miskin sambatannya. Kenapa? Karena kalau di kitab itu ngaran miskin itu napa inya ada usaha. Ini berusaha. Cuma hasil usahanya itu kadang mayu cukup sehari agar pamakannya itu miskin. Pamakannya misalnya 100.000 sehari. Ya leh, inggi inya berusaha ulihan 50.000 sehari berarti miskin. Itu miskin. Ya itu misalnya tah. Namanya kita Bang jauh habis malahan tabungan banyak itu kada miskin itu kada miskin apalagi fakir itu napa pulang fakir itu ta'rifnya napa ialah orang nang kada beisi usaha otomatis kada mayu sagan penghidupannya nyata aya sudah. Nah itu fakir itu berarti tentang pertama ada usaha itu ngarannya miskin. Lalu kita ini pinanya alhamdulillah kada ada nang miskinnya. Kenapa garang ada aja beisian simpanan kadang-kadang tabungan ya inggi ada aja kadang-kadang labihan pamakan ya ada berarti jauh banyak kita miskin. Nah bapak kayak kita ini dapat zakat rajin nang kita dapat rajin nang dibagi orang rajin itu lain zakat sambatannya zakat inggi bapak napa itu sedekah nare lagi. Kenapa garang karena sudah diterimakan bagi orang yang berhak. Nah lagi kan kayak itu kalau pangkaina pian nih berzakat kena lah mudah-mudahan lah. Nah inggi itu jangan dibagi langsung jangan. Inggi misalnya pian berduit saem berarti berapa zakatnya 25 juta. Ya kan banyak 25 juta juga. Banyak nanti tinggal pada nang dibagi.
140 kan duit nih 140 nya kada banyak kalau nyebisan 1 juta salawi ribu kan kada banyak kaleh cuma saim salawi juta aja mayo nah betah sekopi mayo ya Allah nah itu nang jadi sayang itu nang jadi sayang tak padahal banyak nang tak tinggal jauh benar Tuhan tuh adil kada nama miskin nah kan bang hukum Tuhan tuh kada ya kada nah malahan bagus kenapa garang dapat jiran tetangga bagus lah timbul kasih sayang jadinya kan macam itu nah yalah ini jadi apa jangan dikalurakan langsung jangan langsung dibagi jangan bapak kayak caranya diterima akan lawan berhak nah lawan berhak dulu misalnya berdua bertiga inggih iya nang rajin tuh nah kami bari dilajari jadi kami nang menerimakan tuh tuan guru itu kadada di dalam asnaf nang dalapan kadada karena tuan gurunya sugih-sugih yang lain misalnya tah bapak kan apa jadi menerimakan iya ngarannya menjadi fakir miskin dulu harta nang ada diberiakan dulu lawan anak bini umanya nak aku nih bisin harta baratan aku beriakan lawan ikum aku nih fakir miskin karena bisa apa-apa sudah hanya boleh menerimakan nah kayak itu caranya inggih kalau misalnya kada hadapan panglo anak bini boleh memberiakan harta tadi lawan anak nang belum balik biar baniat di hati aku bisin anak nang belum balik ku beriakan harta kalau ibaratkan hanya terimakan jangan orang berarti boleh berarti dalam kategori apa kita nih kategori fakir miskin kada bisa harta napa-napa nah berarti fakir miskin boleh lah menerima zakat boleh nah macam itu kami diajari bahari kada kau justru tarimanya nah jadi harus ada baniat fakir miskin bapak kamu sudah tuntung kayaknya ini hanya hartaku tadi ku ambil pulang nah kayak itu bukan kali ini supaya kawa menerima amun kada kayak itu kada kau menerima banyak harta lain fakir berarti lain miskin lagi nah macam itu nah jadi karena dijulung lawan tuan guru tadi nah inggih hartanya senang salawi juta tadi diterima sidin kan nah ulun terima zakat pian yalah inggih 25 juta yalah inggih alhamdulillah mudahan harta nang tertinggal babarkah amin biar kemudian sudah kami terima ini duit 25 juta kami serahkan pulang lawan ampun duit nang asal tadi nah ini kami bariakan pulang lawan pian kami serahkan lawan pian sudah kami terima zakatnya tadi kami serahkan lawan pian nah pian bagiakan sudah nah itu dibagian jadi duit nang dibagiakan itu ngarannya sedekah cuma sambatannya zakatnya tetap lagi sambatannya aja nah jadi nang dibagian tuh duit siapa duit nang menerimakan tadi nah jadi dibagiakan hatuan orang sugih lagi nah ya dibagiakannya boleh orang sugih dibari jua ya oleh sabaratan sekampungan dibari bolehlah boleh benar karena lain zakat lagi ngarannya cuma sambatannya tetap aja zakat bus anu jar nah kada apa-apa itu nah itu kayak itu caranya pian kalau wae kana pian mudahan sugih sabaratan lah ya bagus sugih pada kada cuma inggih cuma inggih nasihat kalau nya sugih jadi apa mudahan jadi khadamnya agama kayak itu adalah nah kayak itulah niatnya tah enggih jadi khadam agama nah jadi boleh niat sugih kadang sugih hendak nukar ini kawa kada cuma hendak membantu agama bagus habis niatnya nah nyaman sugih juga biar lah sekehendak ya lah enggih menyepina ada acara kawa kada sareng bepintaan kehendaknya tah enggih ini kada harang sama harap orang tah kenapa garang mun kawa baca seorang memberi kada nang mau nang memberi kayak itu ya Allah nang kayak macam guru Asmuni kan kayak itu guru Danau tuh sugih orangnya amun nama undang orang labiha sidin nang memberi diundang orang kalanggar langgarnya pina buruk pina bari no pasti sidin memberi itu nah kadang mau dibari sugih bang lah bagi sugih juga nyaman lah nah ini memang tadi kembali lah nah jadi agama itu memang seharusnya nang sempurnanya itu bukan hanya dengan tenaga, bukan hanya dengan pikiran, bahkan apa dengan harta juga. Nah maju tuh abian, maju tuh. Nah ya lah engge. Jadi bagus saja kalau pangkainan di jamaah sini ada nang mendadak sugih kana. Napa? Tahu ini Muzdalifah misalnya, nah ada tahu ya lah engge biar abon tuha cuma sugih nah lah engge ada apa kalau apa hartaku jamun pian abahnya jawan ada tahu nah, sudah lah nah engge kembalilah jadi ini apa di antara yang Allah Ta'ala perlihatkan lawan Nabi kita ketika Isra Mi'raj ada diperlihatkan yang demikian tadi nah sedikit lagi
Nah kemudian lagi summa utiya ala rajulin, kemudian lagi didatangkan dan diperlihatkan lawan Nabi kita aka atas seorang laki-laki qad jama'a husmata hatabin azimatan, sungguh ia mengumpulkan akan kayu yang besar-besar, la yastati'u hamlaha, tiada yang kuasa mengangkatnya, wa huwa yazidu alaih, maka ditambahnya atasnya pula. Tinggi ada jan Nabi seorang laki-laki dilihat Nabi mengumpulkan kayu, gana-gana kayunya sudah kada kau mengangkat maka menambahi pulang ke ikatannya. Ah, ini sudah kada kau mengangkatnya sudah maka ditambahinya pulang. Nah, lalu jan Nabi napa? Ma haja ya Jibril qala hajar rajulu min ummatika, ini laki-laki adalah daripada umat engkau ya Rasulullah, takunu alaiha amanatun nas, maka ada baginya itu amanah manusia, la yaqdiru ala adaiha wa huwa yuridu ayyahmala alaiha, yang tiada kuasa inya menunaikannya walhal inya menghendaki bahwa memikul atasnya. Nah jaka bahasa kitanya tuh tahu aja seorang ini kada bisa memimpin, inggi pacangan kada amanah kalau nyaman jabat maka hendak menjabat. Nah iya tak. Nah, tahu aja seorang ini kada mampu maka hendak mencalon. Nah iya itu hati-hati itu. Seorang kada mampu. Nah ya ini baratnya jadi pemimpin. Ini baratnya jadi pemimpin. Maka orang bahar itu masing-masing indah jadi pemimpin. Kenapa garang? Karena takutan bahasanya, pamikulannya, tanggung jawabnya. Amunnya kada kau bertanggung jawab berdosa. Ya leh. Nah inggih kalau nya kayak Sayyidina Umar inggih ketika jadi khalifah, anggaplah bahasa kitanya bupati, pokoknya khalifah lah, camat lah. Inggih napa di ketika itu ada tunggangan imma unta atau kuda, salahnya napa tarabah di jalan. Karena apa? Karena jalannya belubak. Nah macam apa tanggapan Sidin? Luar biasa sakit hati sadihnya. Kenapa? Karena ujar Sidin, ini sebab aku, dosaku. Nah itu jalan belubak aja, belum lagi nama nyakiti masyarakatnya, belum itu hanya untanya, hanyarku kudanya itu binatang, belum lagi manusianya, belum. Nah jadi macam apa? Karena apa? Karena memang itulah hukumnya. Jangan wani-wani jadi pemimpin, tanggung jawabnya luar biasa. Sedikit aja tak umpat sacurit. Ya kada banyak pian. Ada wah ini masing-masing hendak jadi pemimpin, sangkan nyaman. Pada tanggung jawabnya nang ngalih paling umur sampai 60 tahun pensiun habis. Ya kali paling 2 kali menjabat ampih. Nah ya le inggih nang dosanya bang tetap apa. Nah itu hati-hatinya. Bapak nggak ya Pak jadi pemimpin, amun kawa amanah aja silakan. Amun kada kau amanah nyata benar seorang ini kada, tapi kau melihat duit kau kada usah. Ya oleh inggih dasar kada kau melihat duit misalnya ada usaha. Atau soalnya guring melandau tarus jam 10 hanya bangun, orang gawian itu pegawai itu jam 8 sudah standby, kau kada usah jadi pegawai ya. Jangan makan waktu aja berarti ini. Misalnya kan kau aja mau kor, jangan sampai kan kayak kisah Nabi tadi, orang yang sudah kada kau mengangkat lawan kayu maka ditambahi pulang kayunya, jelas sudah. Nah itu siksaan ngarannya. Nah ya lah inggih jadi banyak. Nah inggih kemudian terakhir. Nah inggih supaya kita sedikit napa-napa nang dihatakan Allah Taala lawan Nabi kita. Nah inggih. Walamma usriya ujar Nabi, walamma usriya bi marartu bi marrat bi walamma usriya bi marrat bi raihatun thayyibatun, manakala aku dijalankan maka melalui denganku ulih bau yang sangat harum. Mahadar raihah wa Jibril, apa ini bau harum? Qalu Masyitatu binti Fir'auna wa auladuha. Nah inggih ini adalah tukang bau, tukang suruinya Fir'aun dan segala anak-anaknya. Nah kayak itu. Jadi Masyitah itu tuang surui dingarani jadi ngarannya Masyitah. Padahal artinya itu bahasa Arab, artinya tukang surui. Nah ya lah ingin kira tuh kalau siapa ke mana nanti gunting, kalau tukang gunting jadi padahal ngarannya ada ya. Kan kayak itu jadi tukang gunting ya. Jadi ngarannya udah ini tukang gunting, jangan kayak itu lagi. Padahal ngarannya ada ya.
Nah, ini sama. Lalu dingarani masyhurnya masyitah, masyhurnya tah. Nah, kalau artinya apa? Tukang suruy. Nah, inggih. Jadi ini bau daripada makamnya masyitah dan anak-anaknya. Nah, inggih. Manakala saqata mistuha min yadiha, manakala jatuh oleh suruynya daripada tangannya, faqalat, maka berkata ia bismillah, takajud. Nah, kan takajud itu nang dimuntung itu nang ujar bahasa Arabnya al-lisan turjamatul qulub, nang ngaran lidah itu terjemahnya hati. Jadi apa nang ada di hati itulah tak keluar di muntung. Kalau nang di hati Allah, keluarnya Allah, mun di dalam hatinya Allah, keluarnya Allah mau bangotoh. Nah, ya leh. Nah, jadi apa nang dalam hati itu nang tak keluar. Rajin basalawat, mudahan rancak basalawat nang tak keluar karena rancak sholawat di hati. Nah, kan kayak itu. Nah, inggih. Nah, lalu apa ujar masyitah tadi? Bismillah, kata kajut nih. Sakal warat menyuruh anak Firaun gugur sore bismillah. Nah, jarna anak Firaun, faqalat ibnatu Firaun abi. Nah, ikam kada batuhan abahku mah. Mohon kayak itu bahasanya. Faqalat, maka berkata masyitah, Rabbi huwa rabbika wa rabbi abika. Allah itu Tuhanku dan ia Tuhan engkau dan ia Tuhan abah engkau. Nah, ujar masyitah wani menjawab, on imannya kayak apa pian? Inggih tahu aja ngaran Fir'aun ini ialah salah satu yang mengaku Tuhan. Nah, ya Allah inggih karena memang Allah Ta'ala lanjur istidrat mempunyai banyak kelebihan. Di antara kelebihan yang masyhur Fir'aun itu kada pernah garing. Nah, namanya garing itu kita bagus saja supaya jangan mengaku Tuhan. Kayaknya kalau wasannya aku jar salis mana jangan bisa jauh kuruna misalnya atau nak dari Tuhan sako. Jadi nusia ini garingnya wajar wajar. Bagian banyak dosa nih paham aja kita menghapus dosa. Nah, ini indah benar garing. Nah, jadi menggaring itu aja. Ingin sabar baubat. Cuma biasa aja lah garing. Nah, ya lah ingin namanya garing. Kenapa bilang aput benar? Jangan santai ya. Ya lah ingin santai aja. Nah, ingin. Nah, kembali. Nah, qalat, nah ujar anak Fir'aun, awalaki rabba ghaira abi. Nah, ikam celaka wahai masyitah kalau baisian Tuhan selain abahku. Qalat, ujar masyitah, na'am birha. Wahai orang kuat. Ada apa-apa? Fada'aha, maka memanggil akan dia. Faqala alaki rabbi ghairi, ujar Fir'aun, bujurankah ikam ni baisian Tuhan selain aku? Qalat na'am rabbi wa rabbika Allah. Bujuran Fir'aun, Tuhanku dan Tuhan engkau adalah Allah. Wani kaita. Ayolah, inggih masyitah luar biasa imannya. Nah, di sini kisahnya. Fa umira bi baqaratin min nuhasin, maka diperintah. Nah, inggih dengan wadah daripada besi. Fa uhmiyat, kemudian dinyalakan. Summa umira biha litulqiya fiha, kemudian disuruh dengannya untuk bercebur di dalamnya. Wa auladuha, dan segala anaknya. Fa alqu wahidan hatta, maka diceburkan satu demi satu. Hatta balagha radian fihim, faqala, sampai anaknya yang menyusui. Nah, itu ringkasnya lah. Kalau cerita panjangnya macam itu ya, tadi datangkan kalau di sini versinya masyitah dengan 3 orang anak kayak itu adalah. Nah, ini versinya di sini masyitah dengan 3 orang anak. Kalau di versi yang lain masyitah nang laki lawan 2 ekong anaknya, tetap iba 4 juga kan macam itu. Tapi ini versi di sini adalah. Nah, jadi satu demi satu dicaburakan. Bahkan pamulaan itu dulu wajar Fir'aun, wahai masyitah. Nah, jikalau engkau beriman, jikalau engkau percaya kepada aku, menyembah aku sebagai Tuhan, kada akan aku caburakan anak-anak yang ujar masyitah. Tetap Tuhanku dan Tuhan engkau Fir'aun adalah Allah, yang tunggal ikungan dicaburi. Nah, sampai nang ketiga terakhir siapa? Ialah anak nang masih menyusui. Nah, ini kisahnya. Nah, inggih. Nah, kalau anak rasanya anak nang ganal, anak nang panangah, sampai anak nang menyusui, ujar Fir'aun, wahai masyitah. Nah, ini anak nang menyukam susui masih halus, ya oleh, masih sayang-sayangnya, masih lucu-lucunya.
Umma ikam tiganya pangamunnya hendak masih haja lagi kadaba manuhanakan aku ujar Masyidah tetap Allah Rabbi wa Rabbikum. Nah Allah Tuhanku dan Tuhan engkau. Nah macam itu. Nah ini tetap imannya Masyidah. Nah lalu apa ketika dicaburkan anak nang disusui tadi faqala maka berucap ia dengan izinnya Allah. Napa ujar nang akan nang lagi menyusu tadi di dalam kawah nama panas tadi napa qa'i ya ummah wala tuqa'is fa innaki ala haqqin. Nah bahasa kitanya qa'i capati bacabur wahai umatku jangan engkau berlambat-lambat maka sesungguhnya engkau atas jalan nang benar. Capati ujar anak nang dalam kawah tadi. Nah lah ini dengan izinnya Allah. Nah sekalinya apa sakatikalah Masyidah bacabur juga kada sana ditimbai itu ada. Nah bacabur saurangan kenapa garang karena sudah ada kiawan ajakan anak nang masih halus lagi menyusu diizini Allah kau bapandir mangya wahai mama ulun capati bacabur inggi kita dalam jalan nang benar wahai mama bacabur Masyidah. Nah yang itu kisahnya. Lalu apa karena sebelum dapat ajab dan sebelum dapat siksaan tersebut Masyidah minta lawan Fir'aun jikalau aku mati dikuburkan dalam satu lubang. Nah itu kisahnya. Lalu apa barataan dikumpulkan dalam satu lubang tadi. Nah inilah nang kisahnya inggih bau harumnya nang tercium oleh Nabi ketika Isra Mi'raj adalah bau harum kuburannya keluarga Masyidah tadi. Nah inggih intisarinya apa kalau kisah itu artinya iman itu luar biasa harganya. Nah jadi kita peliharalah iman di dada ini jangan sampai pacul lah ini jangan sampai kita hilang sampai akhir hayat kita hidup beriman dan mudah-mudahan kita mati membawa iman. Nah inggih wallahu alam. Nah inggih mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Nah itu aja kita sedikit tambahan inggih kisah sesuatu yang dilihatkan Allah ketika peristiwa Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Amin Allahumma amin.